kesuo kengukemvü, hako pete krawacie mo Jisu, hie bu hie nu vi di, puo nie puo khrieliecie. Jisu hie bu mia rhei pie n ki shülie. Hieko bu kenou rei kezevi ba di, hieko bu n kemhie chülie. Kediu ketuo vo zho kevi kemhie, hieko bu hieko zho vilie. No hie bu pele tsa zo ba di, kedi vo lhou keshü chüliecie, hieko vo sünu n tse ba nyü zo, siliro hie nei vituo. Jisu hie bu n die chü di, mia ze n ki vorlie. Hie mia tuo bu tuo salie di, mia va pezie kechü salie, hie bu dieliekevi se di, thepfu si thaliecie. Hie bu kijü hanu kekale hie zocie. Hieko bu kenou rei kezevi ba di, hieko bu n kemhie chülie. Kedi lhou ketuo vo zho kevi kemhie, hieko bu hieko zho vilie. No hie bu pele tsa zo ba di, kedi vo lhou keshü chüliecie, hieko vo sünu n tse ba nyü zo, siliro hie nei vituo. Tsali khu 358. 358. Tsali khu 392. 392. Tsali khu 275. 275. Jihova tshelie kemezhüko kro nunu, tsiu krodiko nunu, a nou pete se Jihova tshetuo. Jihova mhathoko zha, u nou mvüyakezha pete süko phrüya. Jisu Khrista za nu kenei se di puo rüsuo keler peteko kelushüya we. Voketau Sunday nhie uko World Environment Day pebakecü mese derei vor uko Pentecost zha ze keseketa la, thie nu uko hauha pebatuo zie, mu tsiedo uko kepethau Vipra Lhou hauha pemvü di Niepuu die se di kezashütuo. Keze di tsali puo chüpie Kepenuopfü rüsuolie nyü, tsiedo tsali krüta chüshükeba, ketho krienuo pie nyü mu petsü se tuo, puonie bu share puotei selietuo. Sede tsali khu 346. 346. Ngulieta ro pete keze sie thalie di kelelietuo. Hie nei sie di n rüsuozie, zapuzayie Niepuu, khise Niepuu bu kepartuoi, hie melou kha n tsüzie, hie gei kejo kenu do chü, mu nu suo huo phrewa di, no kenei khashüyakezhau, se hie kechü chüshücie. N mhatho pete n houpfü di kijü n kevi pu, khrüthemvüko mu dieliemia pete mo n se bayie, ketsa phie chü kijü tuoko dzü kezha rüchü rünuo, khunuo pera pete hie hü, n gei hie neilie nu di, no kenei mu va rei shüya, kechachie theja rei sa, no hie kelhou kenei dzüluo, n gei thiedzürieu kekhrie pete n vie phre. Mia khrie ketuo hie petashü, hie pie sie n mhie shücie. Themia pete sier hie ze di kenei tsali kelilie. U Puo kekhrie u mho di ba, kekhrie pie u phapfü di. Kekhrü kere pete nu rei, kuolie si vo zhü zotuo. Kuo kelie chü hie kra mo, peso gei huo zhü zotuo. Nieko pezie ba phela lervi. Tsie kethodie kephrü eno Ruokuonei Sachielie, eno Vivor Michio, süsie kechakechü, eno li Vizotuonuo Khruomo deacon, süsie Miali Tsali, eno Kekhrie Belho, uko bu ketherei di share di Niepuu zapu chüshütuo. Keriekitho thuthe 1, khusokhu 24 nunu 31. Keriekitho thuthe 1, khusokhu 24 nunu 31. Ukepenuopfü mhatho kerieko dze. Siro Ukepenuopfüe uko u rhei nunu themia chülie khe, u kemhie di, sidi uko bu dzükezha nu khunuoko, teigei perako, perinuoko, mu khunuo kekreiko, tsiu kijüu mho ba di süko kekha se balietuo, sishü. Sidi Ukepenuopfü puothuo puo rhei nunu themia chüshü. Ukepenuopfü rhei nunu themia chüshü, puoe thenu mu thepfu chüshü. Puoe japie unie tsü di, nie si vülie mu kruolie, di kijüu kechu chülie, di sü penyülie. Tsiu dzükezha nu khuoko, teirako mho, mu kijüu gei meleketuo kheko mho tuolie, sishü. Siro Ukepenuopfüe, hare, kijüu zie gei ketuo khe, ae puo cie kepfü ga pete, sibo puo si chü di puo cie khashüyakezha pete pie n tsüwate ho, sishü, süsü pie n tsa chüshüwate. Kijüu gei ha mu meleketuo nhachüko, teirako mu gu tuoyakezha khunuoko bu nha kepejoko pie nie tsa chütuoe ae khashüwate, sishüwa. Ru sü silie. Siro Ukepenuopfüe puo mhatho chükelieko pete mehoshü, ru hare puo süko pete ngu puo nei thor zo. Sünu thevatie mu khise ba, zha sorute. Tsiedo Ketholeshü Kesau nunu phrüshüketuo, Rommiako thuthe 8, khusokhu 18 nunu 30. Tsayieu, thisie zayie chüketuo. A la zowe tsiedo kemezhiekecü hako se thisie u pengushüketuo zayieu ze kemedzükeliepfü mo. Teikijü pete rei Ukepenuopfüe puo nuonuoko pie pengushüketuo pfheliekelho chü baketa la. Kekreilamonyü teikijü peteko pie kemethuo chüwate, süu sinyü di mo, derei süko kekhakelieu medo la zo. Süu kemerü liro, teikijü pete zorei khunhie puo cie rietaketuo nunu süphralie di Ukepenuopfü nuonuoko süphrakelie zayieu ngulietuo. Mu tsie ketso rei teikijü peteko nuonuo vachü chü di keze mehi melo bakecü we si ba zo. Mu teikijü rübei monyü Ukepenuopfü kitsa puo si rüchükelie we ha rei mehi melo di Ukepenuopfü bu u pevie pie puo nuonuo chülieketuo, süu themo hau rhalieketuo pfhe ba zo. Kekreilamonyü kemerü bakecü la u kelaliekelie zo, derei tsie ngulieketau se kemerülie kenjü. Kekreilamonyü supuonie ngulieketau merü baya ga? Derei we mha ngukemou merüya liro, we süge sühie di süu pfhe baya. Süsütuoi Ruopfüe u thachüko nu u khruohi shüya, kekreilamonyü we chalie morokesuoko rei chalie siyakemo la. Derei Ruopfüu thuo themia die nu pulie kelho nunu u la mehi melo baya, mu Ukepenuopfü thenu mehoyakezhau Ruopfüu keleko rei si baya. Kekreilamonyü Ruopfüe Ukepenuopfü medo mhie kemesako la cha bayakezha la. Siro Ukepenuopfü khrieyakezhako puo mharhü la kiekelieko la zowe kehoupuo chü shierei u dze kevi la phre zokecü we si bate. Puo pedzü perie si tuoketa süko bu puo nuou rhiu mhielieketuo la, süko la rhüsa se tuote, sidi puo nuou bu kikru kezha süu nu nuorieu chüliete, mu puo pedzü perie rhüse tuoketako mu süko kie rieliete, mu puoe kielieketako puoe süko chü kemiatholiete, mu puoe chü kemiathokelieko puo süko bu zayie rei chüliete. Keze kenu rhelie di Ukepenuopfü ki u mezhie melolietuo. Teikijü chükeshü mu mha pete pethe pelhoukeshüu mu rüguo se tuoyakezha kemesa hieko Puo n pezie. N la nu hieko tsiedo rei keha kerhei ngulie di, hieko nei di vor n mhodzü nu keze n rüsuo, n zapu chütuo di ler n phi nu bakelieko la n pezie. U nei di tsiedo n pfhü keler peteko, mia puopuo kecü chü pekuoshü, japie tsüshü, khruohishücie. Kekhrie Niepuu, hieko kethachümia tsoko momia phre we, hieko kekrü kedi ketuomia we. Derei Niepuu no hieko khrie di hieko ze vor bavüdo hau petsoshüte. Voketa teiko nu hieko mha huo nu n the pesuo n nei mo chü di, hieko nunu hieko pejokecü, kele shikecü huorei hieko ze terhü chü di ler bavüdo hanu ba liro, no mha süko süsü chüpie hieko therhieshü di, hieko kejo vapie hieko tsü di, thenu kerüli khapie tsiedo n nuonuo n pfhü keler phichü nhicu peteko tsüshü chü pekuoshücie. Niepuu hieko bu nu puo chü, sidi hieko bu keze di bavüdo hanu, hieko kelekemedoko bu n mhodzü nu, thenu rünuo mene di keze nu puo chü di, n theja mengu ketho chü di hieko khapie n tsü di, puotei hau nu, Niepuu hieko bu theja kesa nguliecie. Siro hieko, no hieko khruokeshü geinu, Niepuu hieko mhathoko rei sedeliete, japie tsali nu hieko ta kethanie shierei, hie nuonie shierei tsüshü, japie kehou se kethau shierei tsüshü, chü pekuoshü di, Niepuu puo bu kehou mhatho therie nunu thela ketso, puo sie puo puo idi, meza mezhü pie n medo kemhie di, n kehou seshükelie chücie. N ketho kerhei dieko rei phrüpie kepu keza rünyüliete. Niepuu n pezie, no sietsenu hie themia nuo la, mha pete vikecü süko kese pie hieko tsüshü. Hieko bu kro mu kralie di kijüu kechushülie di, süko penyülie nukecü no, n theja süsü rei pie hieko tsüshü. Thie n die kheki sü chü di, hieko bu kro mu kralie di, Niepuu kijüu kechu chülie kezhüko la rei n tsheya. Derei Niepuu hieko thie, kro mu krakelie hau nu, hieko n thejau pejüwata zhü mo kishi, hieko n mharhüko vacie tuota mo kishi, Niepuu no hieko kekrü kedi ketuo süko geinu hieko kejo vashücie, sidi hieko bu n mhatho kezivi n theja themia nuo la khakeshüko, süko rüguo la pie puotou nu, Niepuu n za chü kemeyielieketuo, no süko nu mhasi chatha kekhro pie hieko tsücie. Kekhrie Niepuu siro, tsiedo kerüsuo hanu, n nuonuoko tsali nu shierei, ketse nu n zapu chüshütuo di, u dodzü pfü vor kebako, no n thuo japie u mia puopuo kecü tsü chü pekuoshü di, uko bu thenu kenei ketho se di, n tshe n rhushü di, Niepuu kerünyü nunu themia thenu suo di ler kebamiako bu rei, thenu luoliecie, thepie kemesi pfü di, n mhodzü nu ler kebamiako bu rei, thepie mejalie di kerüli nguliecie, no ketse nunu mia puopuo kecü rüchüshücie. Siro Niepuu, hieko n die se di kepu kezaketuoko nu no n thuo japie, hie prü vi pralhou shierei, no puo tsoko mo puo ketha chü shi, no puo chü pekuoshü, mhasi mhale pie puo tsü di puo bu tsiedo, n nunyüko n medoko tsa puo kenie rei se, n nuonuoko ze kezalieketuo la, Niepuu no puo ketha chüu rei khruohishü di, n ruopfüu pie puo chü pekuoshü di puo bu, n medo nunu se zapu chüliekevi, n bu puo khruoshünu di, süsü rei se di hie mezhie meloya. Siro kekhrie Niepuu, tsiedo kehou hanu chalie chü sakethako zo shierei japie tsüshücie. Siro ki ketsokeshü, nha menie puo kezivi, n mhatho kezivi hako se ler, Niepuu n rüsuo ba nu, khashü di hieko bu haha ngu di hieko nei mu, n mhatho kevi hako rükra di n tshe n rhu di, n rüsuo kebako la rei n pezie. Japie, bazanya meza ketha peteko zo shierei tsüshücie. Sikemhie di mhatsa kekreikecüko nu, tsiedo n zapu chüshütuo di, u nei di vor keba peteko rei japie tsü mu, u ba nu ba di n rüsuo n zapu chütuo, n die rünyütuo keler pete rei khruohishü di hieko bu, si mu zi di hieko melou kikha khrüpie n tsü di, n dieko rünyü pie hieko chü pekuo, hieko chü kesa phrekelie chüliecie. Siro Niepuu hieko sietsatie, hieko nuonuo, hieko tsünuonuo, kecünuoko shierei, keze di n rüsuo ba, no ngumezhie di japie, uko khadu puopuo kecü nu rei shü di, uko bu keze n khrüprei die se nunu, tsiedo kerüsuo nu rei theja kesa nguliecie. Siro, tsieki Niepuu, hieko nuonuo kro puo, kepetha za kerü kedodzü mhatholie di vor hieko kinu kedodzü chü vorzhü. No uko khruoshü di uko bu zadu do puo uko mhathoko pevoliete n pezie. Tsie rei teisozha lie sa voketuoko nu Niepuu no kevi keshürho kepele theja, thenu kemo kenei khapie, hie nuonuo hakoha rei tsü di uko bu, thie Niepuu ruopfü kitsatie uko dodzü pevilie di, uko bu ketho kerhei cha sü thapie, hieko nuonuoko, hieko tsünuonuoko, rüguo pie n kedi kechü nu shülieketuo la, no japie kedodzülie keba kepethako shierei tsü, japie pethashü keba peteko rei tsüshü chü pekuoshücie. Kekhrie Niepuu hieko puotei hau nu, keze di hieko mhatho chü sa voketuo peteko nu, n bu ler hieko mia puopuo kecü, mhatho mhachü peteko nu rei hieko chathalie mu, hieko donu ba di hieko kepethau mu hieko kekhruo chülie nu di, mha peteko se n peleshü di, hieko rhakelie Jisu Khrista za nu, ngukemezhie kekhruo theja cha mu a mezhie meloya we. Amen. shi. A kemichie kemezhie tsü, kekra tsüwata zo. Sirei puo mu kemezhie thuo, a teshü situo zo. We thie sie u Niepuu bu tse, nie kimhie phrie phrie di, Niepuu silie tse kiki rei, we puo tsekuotatuo. Mu kemezhie kide zha shi, a kephouma rhalie, a jüta ru puo a pfhülie, a mhicie ru ngute. Zapu chükeshü pete pezie mu tsügeinu Niepuu bu japie uko pete tsüsashü thienyü. Tsie teiu nu mha pie Niepuu za nu süsü tuo di se kevorko kengulietatuo, tsiedo thepfuko krotho bu mhako kengushütuo. mha kengukelieko se di Niepuu thezie shütuo. Hieko pete khrie mu rüguo ze tuoyakezha kekhrie kemesa kerhei puo Jihova, n pezie we, bavüdo hau rei pie hieko tsü di, hieko bu n thedza nguliekezhüko la, no phro mu za pie hieko kecü, hieko keduo se di n mhodzü nu vorya we, no hako ha lielie, sidi se di medo kemhie chüliecie, tsiu hieko nu rei khapie n tsüya we, no hieko nu rei lielie di se di n zayie chüliecie, Khrista za nu chashüya we. Amen. Uko kethupfü bu sier di kepesikecü tei selietuo. Jisu Khrista rhakelieu za nu kenei se pete kelhou shüyawe. Tsiedo Eno Peluopfhelie Kesiezie, Chairman Mission Board, Oriental Theological Seminary, OTS ze di Chümoukedima Village Baptist kehou nu Niepuu zapu chüte. Angami Baptist nhicuko krotho, zha 10 kepetha kedodzü, tsadi zha 7 nhie nu sede di, nko kehouki nunu kedodzü chüzie, kehou 30 nunu kepethamia, mia 43 vor kedodzülie ba, uko khruohi keba kepethako, mia 10 ketherü di uko ze kepekro ba, zha 16 nhie ketso uko kepekro votuoya. Nko kehou nu nhicuko krotho, tsadi zha 28 nunu mesa zha 2 ketso Vacation Bible School, VBS pebatuo zhie, tsiedo zaru leshüko za sedetatuo. Zaru leshü nu morokesuoko thulie di keyie lashüketuo teisozha puo rhieshü ba, süla mia krünuoko bu teisozhau medzi petsüshü di kepethako bu mharhüliecie di krotho kitsa nu chashüya. Tsiedo mia huo class nu vorlie mota ro kenuo phi kepethako dzie nu pieliecie di chashüyawe. Junior C ko, tsadi zha 23 nunu 26, razhü chütuo kezhüu la kepesi lashüya. Razhü teiu nu Junior C tsüphrü pete kieshü, cierei mia huo zaru chülie mo baliro Junior C keseko dzie nu form ngulieketuo pesishüya. Tsienhie huo la mia huo zaru chülie mota rei razhü teiu nu cu kepekrolie kevi rei se kepesishüyawe. Zha 9 tsadi zha 18 kecha kehou teiu nu Junior C ko razhü chütuo kezhüu la petou di kecha tei batuoya, pete bu la vor di puotei kemeyie hau la Niepuu ki kekhro chacie di pete kie lashüyawe, kecha kehou tei ba pengou. Vorkezhü Niepuu zha du u puonuoko teisozha te Reverend Dr. Atsi Dolie, Executive Director ABCC, Niepuu die se zhapu chüshütuo. U tsüphrü pete bu zhapu mhathoko la cha ba, siro kerüsuo la cha ba di la vor kepekrocie di pete kieshüya mu bahurei mia puonuo kechü peteko kepekrei lashüyawe. Tsiedo nko Environment Sunday peba kezhüu medzi di Eno Menuoshietuo Tsikha, Project Director we coffee bo kese pie u tsüphrüko pete tsüshü. Uko pete sünu kepezie se puo pesishüya, siro pete bu kehou tsikelie sie pa nieya pephrelie di teisozhau kerükra nu se cü li phreshücie di pete ki chashüyawe. Tsiedo Tezu nu missionary lietho chüketuo la theja kecha tei Pastor Dr. Kuvilie bu puotei selietuo. Eli Kevingulie Michio, late Jesekholie Michio mu Enoli Mezhüvonuo unie nuopfü, puo cithie Shalom Bible Seminary nunu M.Div chülie, Niepuu lietho nu lerkelie, pete sünu kenei se Kevingulie mu puo kikru pesishüyawe. Puopfo Andi Mezhüvonuo n pezie rei va puo sie thapie mechü pengushücie. Kho peso ki bate. N pezie. Tsie Kevingulie bu haki khorlie, pastorko mu deaconko pete bu rei haki sierlie di pastor bu theja kecha teiu selietuo. Ukepenuopfü kekhrie nu, uko bu puo sie puo puo di missionarymia ketsepie mission lie nu kechü mhatho hako chülie vorzhükecü la Ukepenuopfü thezie bawe. Ketholeshü puo phrüpie kezalietuo, Mathi thuthe 22, khusokhu 16 nunu phrükeshütuo. Siro pethakelie 11 krüko Galil nu vo, sidi Jisue uko ki kepu tuoi kijüthu gei vota. Siro uko puo ngulie tse uko puo rüsuota, derei huomia kenu dota. Ru Jisu vor di sie uko ki, Teigei rei mu kijü rei kekuo pete pie a tsüwate. Süla tuo vo di seyie neiko pete chüpie pethakeliemia chüliecie. Puou mu Nuou mu Kemesa Ruopfüu za nunu süko dzülu khashü di uko bu a nieko ki pukeshüko pete chü zelieketuo la uko pethashüliecie. Siro hare, a puotei thela ketso rei nieko ze si tuo zotuo we, sita. Uko kenourhei ba di, haki ha uko liethoko keze di mechü kecha chülietuo we, uko pete sünu kecha chülietuo. Teigei keba kekhrie kemesa Niepuu, n kekhrie ngukemezhie kiderei zasi. No japie n kehou ketsü a Niepuu thie n kehou bu missionary pesepie mission lie nu chükeshü, n nuou Jisu Khrista puo siedzeko ze kethotatuo kecü teiki uko ki pukeshü, tuo vo di kijü neiko nu dieliekeviu zashüliecie di pukeshü. No hieko ki diekhakeshü hakoha, hieko bu thie Niepuu keze kehou puo kechü nu, n die ze nu lhoukecü, nunu ngukelie, mhasi ngukelie, theza ngukelieko la rei n pezie we. No thie Niepuu n nuopfü puo kielie, kenhelie, kevi ngulie bu Niepuu thie puo kelhou pete se di Niepuu n zhapu chütuo di puo dojü kesekelie la kethezie pie n tsüya. No puo kiekelie kemhie, no puo kedakelie kemhie, no Niepuu puo kenhekelie tuoi, puo Niepuu thie puo keselie, puo dojülie, puo süphrüko rei chülie di, a Niepuu tuo se mission lie nu votuo kecü, Jisu Khrista siliekemoko ki n zhapu chütuo kecü, dieliekeviu se vo di Niepuu thie kezei nu tuokecüko pethashütuo kecü, kezieu se vo di uko va pezieshütuo kecü, puo dojüliete, puo tuoshütuo di, a Niepuu no puo khruohikeshüko la n pezie we, a Niepuu puo thie no puo kekie pfhe si di Niepuu, kerü nu shierei, kere nu shierei phituo di, puo dojükelie hieko thie n kehou Niepuu, puo kelhou khapie n dzie nu n peleshü, tsiu siro Niepuu n bu puo rükhe rüguolie nu, n bu puo ya ze tuo nu, n bu Niepuu no puo kiekelie tuoi, n kinu kevor kethepfu mhasi mhale, kepele se di puo kechu chüshü di, puo bu puo kevor ra, Jisu Khrista za chü kemeyiekelie, Jisu Khrista za bu kerüsuo chükelie, themiau dzüzi tuokecümia bu kenei ngukelie, kezei nu lhoutuokecü, Satan kechatha nu lhoutuokecümiako, kephouma nu lhoutuokecümiako bu, kezieu ngu di Jisu Khrista kekhrie nu vorlieketuo, no kekhro kekuo mhasi, kethepfu theja khapie, n nuopfü kiekelie tuoi se di Niepuu puo kelhou nu puo rütso chüshücie. Hieko Niepuu puo tuoshütuo di puo dojükelie ha, kehou rei u nei di Niepuu puo khapie mission lie nu chüshüzhie we, no Niepuu n thuo puo rükhe puo rüguolie tie ru, hieko puo kelhou khapie n dzie nu n peleshü di, Jisu Khrista hie rhakelieu za nu, a Puo Jihova n ki hie mezhie melou mu chaya we. Amen. Tsie ketse nu, eno kezalielie keretsü mu puo zeko bu chüshütuo, süsie diekepu bu sier puotei puo selietuo. A ketha chü hayo zo shierei Kepenuopfü a khrie ngumezhie di a bu rei vi shürho di vor teisozha nu ha bavüdo nu rei puo za pu chüliekevi puotei pie a ketsü la Kepenuopfü tshe mu puo thezie tha we. Uko kehou keseu kinhie pukeshü tuoi di voketau World Environment Sunday derei uko Pentecost teisozhau ze keseketa la thie nu uko World Environment Sunday hauha kerükra nunu Kepenuopfü mhatho chüpie kijüu gei shü kesako rei rükra kesa la keshü uko hakecü puo se di Kepenuopfü rüsuotuo tha we. A tsiedo pie kezashükenyü khinhie uko Ketholeshü Kewe phrükeshüu tsünu tsü nu se par di mhakro puo kepushütuo. A tsie khusokhu 28, keriekitho 1, khu 28 hau phrü pie keza lashü mu sidi uko se di Kepenuopfü dieko ca puo kenie kepu la votuo we. Keriekitho thuthe 1 khusokhu 28. Kepenuopfü japie süko tsü di, nie si pfülie, mu kruolie, di kijüu kechu chülie, di süu penyülie. Nko keriekitho sümhodzü tsie thie World Environment Sunday hau nu ha kijü pete uko puo dietsa puo medzi di hauha mhatho hako ha chüshü. Mu uko theme tsie thie World Environment Day hau puo theme puo tsau liro Living Sustainably in Harmony with Nature. Uko die nu liro haidi pulie vi nhie. Lhenu nieko ze kezevi di lhou pevi bakelie. Derei tsiedo nko kepushükenyü dietsau liro, We are the custodians of the earth. Mu hau liro, ukoe kijüu kepfhemiako. Mu hau liro uko keriekitho 1:28 hanunu se par di hau khapie dietsa se di kepushünyü. Kepenuopfü Jihova kijü hau gei puo mhatho chükeshü. Kerietho liro kezie mu kezeiu chükho kekreikewa chüshü. Tei chüshü mu kijü mu tei donu unie kho kekreikewa süsü uko silie. Kijü mu dzükezhako kho kekreikewa rei silie. Nhasi mu gako pelhoushü, süsie niaki mu khrü chüshü. Mu sidi solar system hauha bu teisozhako, teizizhako, thekhrüko, teicie hakemhieko rei chüshükecü uko Ketholeshü nunu ngulie mu hakemhie di khrü themvü niaki hako rei chü phreshükecü uko Ketholeshü nunu ngulie. Dzü nu khuko teigei perako chüshü mu thela nu Kepenuopfü puothuo puo rhei nunu rünuo pie themia chüshü kecü uko Kepenuopfü die hako ha silie we. Kepenuopfü puo mhatho chükelie sie, themia, puo thuo puo rhei nunu chükelie themia, hauha mha pete puo mhatho, teikijü gei puo mha chükeshü hako pete pie themia hau tsüshü. Mu sidi japie themiau tsüshü di, nie si vüliecie, kroliecie, kijüu kechu chüliecie, di sü penyüliecie isü. Kekramia die nu liro, Be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it. Mu kekramia die nu subdue, uko liro kijüu penyüliecie, sidi Tenyidie nu hauha va chashü derei, kekramia die nu subdue, hayo ha Ketholeshü dze kesimia thu vokecü hakemhie di thupie tuo. Kepenuopfü japie themiau tsüshükecü mu mha pete pie puo peleshükecü, themiau bu Kepenuopfü mhathoko pete meho mu rüguo menuolie nu kecü sü pie puo peseshü. Puo bu mha peteko rüguo mu se menuolie nu kecü sü pushü. Nhasi ronieko, nhachü nharako, dzünu khuko perako mu ga menieko, hako pete pie themiau bu puotsa chülie di lhou peviliecie di hakoha khapie themiau phroshü. Themia bu Kepenuopfü mha hacua thede puo chüpie kijüu ki kechu chükeshü hako khapie kehoukeruo chüwa hiecie. Puo bu süko pie puo nei puo nyü chüwa suokecü pushü. Puo bu süko se lhou pevilie nu sü, derei puo bu süko bie pesuo mu pekawa hiecie. Süko philiecie, rüguoliecie di hako se, n khruohiliecie, hako se di lhoutuoliecie, lhou peviliecie, di pie themiau, japie themiau tsüshü. Mu sükemhie di Kepenuopfü mha pete pie themiau tsükeshü kemhie, mha pete pie themiau phrokeshü kemhie di themiau bu Kepenuopfü mhatho pete mho, uko bu rei Kepenuopfü mhatho hako pete mho niepumia chüliete. Themia kekra, thie Kepenuopfü sikemo themia kekra, Kepenuopfü God's creations, hakoha ketho mo nhie, mythology puo zo nhie, themia tuo rhülekelie, sikecü kro puo zo nhie, di sikecü rei puya, derei uko thie Kepenuopfü kijü gei mhachükeshüko, mu thie kijü nu scientistmiako, mha kesithomiako, research vo di uko sikelie, mha pfhü se parkelie, mha tsa keduo puo, Kepenuopfü mhatho hakoha ketho mo mo shikecü uko research chü vo di scientistmiako sikelie mha keduo puo pie kemedzüshünyü mu kezashünyü. Nko kerieki tho lesson nu ngukelie, kerieki tho sietsenu kijüu methuo mu puo rhei jü. Kezethuo kesuko mho ze pfütuo, mu Ukepenuopfü Ruopfüu dzüko mho meletuo. Therie teiki kijü ikecü süsü ba mo. Dzüthuo kijü pete ze pfütuo shi. Zibui, de Kepenuopfü Ruopfüu kijü hako mho, dzü süko sü mho meletuo kecü süsü ngulie. Thie kijüu zieu mehoshü liro kijü hauha za 100 nu za 70 dzü bu ze pfü ba. Derei scientistmiako research vokecü kijüu ha kedi kechüki puo parta shikecü süsü uko meho vokecü. Sietsenu kijü hauha dze phrü vokecü. Sietsenu kijü hauha ki kijü keso tuo mo. Kijü hauha pete dzüthuo chüpfütuo kecü süsü uko süsü ngulie uko research nu. Süla uko nu kekramia die nu pukeshü, it was a water world. Kijü süe chütse teiki, therietho teiki kijüe dzüthuo chüpfü keba kijü puo zo we kecü sü pushü. Kepenuopfü dzüko mu kijü kho kekreishü, mu süteiki kijü gei nha lhou mo mu nha cie rei tsü par mo. Kepenuopfü dzü mu kijü kho kekreishü, derei hateiki ha mhapuorei the par mo kecü uko Ketholeshü nu ngulie. Mu kedipuo la di hateiki mhapuorei lhou parlie mo ga liro hateiki Kepenuopfü niekiu chüshü mo. Mu nha si nieko ha lhou balieketuo, puotsa, mu puo lhoulieketuo süwe puotsa süsü liro, nieki geinu photosynthesis hauha ngulie, mu sü geinu puotsa süsü ngulie. Mu photosynthesis hauha liro, puotsa sü liro, sünu nieki geinu nguliekezha liro, dzü mu carbon dioxide, CO2, hauha mu hanie ha kesashü liro, cinyi kemhie tsü puo parlie mu sü nhawe mu sie süsü khapie puotsa chü di sü geinu lhouliekezha zo. Mu niki kezie süsü ba mo tsü sie, nha rei si rei lhoulie mokecü süsü pushü süla. Therie teiki, niki chüshü kemo la, kijü keso ba zo derei nha rei, ga rei, si rei lhou mokecü süsü scientistmiako research vo di süsü rei ngukelie pushü. Mu kijü tse tei, therietho teiki, kijü keso ba mo, kijü keso ba mo, mu dzü thuo chü. Mu kijü chükelie sie nu niekiu chüshükecü Ketholeshü nu pushü. Mu süla scientistmiako hakoha research vokecü, thie dzü kezha nu, dzü hakoha meho vokecü, uko puo age, uko kelhouzha hauha meho vokecü nieki mhodzü tuotakecü, nieki ki phichükuokecü süsü rei ngulie. Kezieu chükelie sie nu nhako lhoulie, mu sidi niekiu chükeshü sie nu kijü zie hau gei nhako rei, siko rei süsü lhoukelie süsü chüshü. Kepenuopfü khinhie gei liro nieki chüshü, theva gei liro kezie kezha puo chüshü mu süsü khrü chüshükecü süsü pushü. Khrü bu theva kijü va peziekecü la chüshü. Mu uko scientistmiakoe khrü hauha dze phrü meho vokecü, khrü mu kijü unie kepenuo ba. Mu süla khrüe puo gravitational force, puo gei magnetic force tuocü bakecü la nu, khrü mu kijü unie nu keteshükecü süsü magnetic force, gravitational force hauha bakecü la nu, kijü ta vitaliekevi sünu khrüe puo gravitational force süsü kijü tesü pfükeba la puo bu tatuo süsü rülilie shi. Khrü ba moketa sie kijü rühi tatuo sü ta vi keyietatuo shi. Uko cie kijü bavüdo 24 nu niekiu hulie mu sü se teisozha puo chüya. Di khrü hauha ba moketa sie kijü ta vi keyietatuo mu sidi teisozha puo bavüdo 6 nunu bavüdo 12 cisü nu batatuo shi. Kijü khrü puo gravitational force hauha puo tesü pfü ba moketa sie. Mu sita liro khunhie teisozha bavüdo 6 nu 12 zie motatuo, süsie teicie puo nu teisozha 100 puo zietatuo shi. Uko cie teisozha puo nu bavüdo 24, thekhrü puo nu teisozha 30, teicie puo nu teisozha 365. Derei khrü hauha ba moketa sie kijü ta vi keyieta liro, teicie puo nu zo sie teisozha 100 puo zietatuo, mu sita liro, cie uko teicie puo nu thekhrü 12ya. Derei khrü ba moketa sie teicie puo nu thekhrü 30 zietatuo shi, khrü ba moketa sie. Uko dzü kezha nu, dzü mecie khriethorkecü la nu, dzü kezha dzü kreilie kenjü. Mu scientistmia hauha pfhü vokecü, dzü kezha nu dzü liter 1 medzüshü liro liter 1 nu mecie pezekewa gram 35 baya si. Mu uko dzü kezha nunu mecie hakoha bielie di khapie uko tsa chüya. Derei sümhorei scientistmia pushükecü, mecie nu dzü kezha nu hauha ba thorkecü la nu dzü mesi thor baya. Mu dzü mesi thorkecü la nu dzü khro rünuo hakoha seabed hanu ha dzü mesiu bu süsü kra kemesi ze pfü baya. Mhanu uko dzü kezha nu mecie hakoha pete desalinate, mecie hako pete pie tsiwata sie dzü medzatatuo. Di dzü medzata tsü sie kijü nu earthquake mu volcano, kisü mu kijü khro nu, kijü thuko geinu, kijü khro nu volcano mi hakoha puo tu parkecü hauha kra setatuo. Di süko sa khalie bakecü, bie petsalie bakecü, dzü nu mecie hauha ba thorkecü la nu, puo mesi hau ba nu kijü süsü kra kemesi pfü, kra kemeti pfü keba la nu, volcano mu earthquake hako kekra khalie bawe kecü sikecü pushü. Ukepenuopfü puo mhatho chükelie sie rünuo pie themia chüliekecü süsü pushü. Tsiedo ki nieko rei themia kekra si batuo, Japanese planetary scientist mia kro puo, ukoe meteorites kro puo phrü vo. Mu meteorites hakoha liro, meteor hako liro u Tenyidie nu liro methie situo nhie. Teigeinu kecie tekijü cürkecü, mu hauha tecürkecü ki puo pfhe rei kemerie, mi rei kemela chü, lightning hakoha kemerie chü cürya. Mu cür di sinuoko pezo si sidi, si kezha hako pezo si pechie bakewa. Morei sibo khro tha di, haicü puo cür di, sibo pe liro themia, puo thuo kere mepfü vo di sibo u khro tha zo shi süko sü pete pekhriwayakezha uko thedze süsü siya. Mu Japanese mia uko planetary scientist hako ha tsiedo kinu uko teigei methie haikecü kro puo tecürkecü, thechü kekreikecü nunu, thechü kekreikecü se nunu ngukelie hako ha research vo. Puo liro Australia nunu teicie 1969 teiki methie tecürkecü puo, puo za liro Murchison meteorites üsi. Sie teicie 2000 cie Canada nu Tagish Lake meteorites haikecü puo phrü. Süsie teicie 1933 teiki Lake Murray meteorites haicü puo USA nu tecürkecü haikecü puo. Uko methie kekreikecü se hako ha, meteors hako ha phrü vo. Mu uko ha phrü vo di research vo di mha puo uko ngo sekecü puo silie mu sü se par di kijü ze kezashü ba. Mu süsü liro meteors hako gei uko research vokecü themia we uko gene siya, uko DNA siya, organism puo. Themia kikemhie di lhoulie ga. Themia organism mha kro puo nu lhoulie mu süsü puo DNA nu mha kro puo baya. Mu süko sü liro, mha süko sü liro uko leshükhu, uko nu nucleobases. Themia DNA nu lhou parlie zhü, themia rüchüliekecü, lhouliekecü hauha. U DNA nu nucleobases haikecü pengou baya si. Mu süko sü letters G, C, T, A mu U. Mu hako ha themia DNA nu tuoya si. Mu uko meteor hako ha phrü vokecü teiki, uko meteor hako gei, teigei nu tecürkecü kecie hako ha gei, DNA, themia DNA chüliekecü hako ha pete materials hako pete, G, C, T, A mu U hako ha materials hako pete batsikecü süsü ngulie. Mu süla uko pushükecü, kijü hanu ha kerheiro themia lhoukelie, themia kelhou sedekelie hauha teigei nu vor me kecü uko question tsü khapie kijü ketsoshü. Uko mhako ha, Kepenuopfü mhatho, keriekitho leshü hanu ha phrü vo liro, Kepenuopfü vorkecü, vor di kijü hanu ha puo mhatho chükeshü kijü we puo rhei jü methuo. Kijü mu dzükho kekrei sü sie mhapuorei lhoulie mo. Derei Kepenuopfü vor di mha kekreikecüko chüshü, niaki chüshü, kezieko chüshü, kijü chü pekreishü. Mu hako geinu, khunuo rei, nhako rei, mu khuoko rei, mu sükemhie di themia rei, rünuo pie puo chüliekecü süsü pushü. Süla uko hanunu thie scientist mia research vokecü hanunu uko mha puo si metsükelie. Kepenuopfü vorkecü mhodzü hako ha mhapuorei tuo mo derei Kepenuopfü vor di kijü hanu ha puo mhatho chükeshü sie nu kerheicie hauha kijü hanu ha vortakecü, uko süsü mha puo si kemetsükelie hauha proof chükecü science we thie hauha proof chüpie uko tsüshü. Süla Kepenuopfü nu teigei nu vor di kijü hanu ha puo mhatho chükeshü kerheicie hauha, khunuo rei, nha rei, nhachüko rei, siko shierei, gako shierei, mu uko themia ha zo shierei uko bu lhoulieketuo mha hako ha Kepenuopfü mhatho geinu chüliewekecü science we proof chüshüwe. Uko thie Ukepenuopfü mhatho hakoha lekeshü mha keduo puo zie silie ba be. Di mha huo sikelie, lekelie, ngukelie hako sü shierei, u ngo thor zo. Mu we Ukepenuopfü mhasi hako pfhü pekra, mu uko hako si pekra mimie voliro, Ukepenuopfü, n mharhüko, n mhaleko, kedi thede puorei zha mu, kedi thede puorei u ngo mu, noe kedi thede puorei vi mu. Kepenuopfü n mhathoko sü zha vi mu u ngo thor zoliekecü. Uko Kepenuopfü mhathoko si pekra kuo mu Kepenuopfü le pezha mimie kelie, uko puo mhathoko geinu rei ngulie we. Keriekitho 1:31 nu Kepenuopfü puo thuo puo mhatho chükelieko pete mehoshü rüsüko vi thor zo, sidi puorei puo thuo puo nei pushü. Kepenuopfü zorei puo thuo puo mhatho, kijü hau gei puo mhatho chükeshüko süko sü ngushü di, puo nei thor mu vi thor zokecü sü pushü. Uko kijü hauha Kepenuopfü mhatho süko sü meho menuo voliro süsü vi thor zo. Süe vi ketho zo, sü u ngo zo mu, sü puo Kepenuopfü mhatho ka zha vi mu u ngo thor ketho zo we. Nko Kepenuopfü therietho teiki Adam mu Eve puo kimia unie la, unie bu lhou baketuo Eden tezie puo chüshükecü süsü pushü mu hau we paradise, kijü nu teigei rhei nunu hauha chüshü. Uko Kepenuopfü Eden tezie hauha chükeshü puo dze kejü nu, thechü hanu ha tsüliekevi, nhasi kevi, kezivi puo rhei kekreicü pete pethe pelhoushü. Nha gako pete pethe pelhoushü, nha chüko, nha rako kekreicü pete pethe pelhoushü. Mu sidi themia bu süko sü khapie puo tsa chülie nu di pushü. Thechü hau nu ha, Eden tezie hauha valieketuo la kerü puo kru par. Kerü hau nunu kru par di kerü puo die chüta shi. Kerü hakoha kru se thechü rüna kekreikecü nu vo, thechü kevithoko nu vo, suna kevitho bakezha thechüko nu vo, sipuorei kevitho bakezha thechüko nu vo, mu sükemhie di kecie puo ma keretho bayakezha thechü süko nu vokecü süsü pushü. Kepenuopfü mhatho kedi thede puorei vi shi, kedi thede puorei chü pevi shi. Mu süla uko Chieliko 19:1 nu die haki ha rei, Kepenuopfü mhathoko lhe nu nieko thuo zo shierei, Kepenuopfü zayieu puo mhatho hakoha, puo zayie hauha zapu pesikeshü hakemhie di thupie tuo. Teikoe Ukepenuopfü zayie pesishü mu tei meluoe puo dzie mhatho thashüya. Teisoe teiso ki diepu mu teizie teizie ki mhasi thashü. Diepu chie mo uko die jü, uko pfhe rei si mo, sirei uko pfhe kijü pete rhüpfü vote, mu uko die kijü kelaketso vote. Kepenuopfü mhathoko, lhe nu mhatho hakoha, haidi Kepenuopfü kezha kevi puo zapu chüshüwekecü Chieliko leshü nu thushü. Uko theva pa di tosie teigei mehoshüliro, teigei khrü themvüko phrü huliekelho, teigei zakecü süko sü ngulieya. Kedi thede puorei zha shi, vi shi, zivi shi mu u ngo shi. Uko si tsi si tsolie kenjükecü Kepenuopfü tsüko tsü chüshü. Uko kijüthou kezhako phi nu vo di tosie mehoshüliro, kijüthou süko sü rükrie zo vo tei thu zo bata nhie kecü süsü ngushüya. Uko kijüthou phiko nu thechü kemezhüko nu nha phie chü thezhükecüko süko nu sü, nha chüko, nha lie tsütuokecü, khunuonuoko u nei di u dohuo di takho mu kezhükecü, kerüko krupie phriphrie vavü pfüzhükecüko, süko sünu nha niepuko puo pie kijü kechu chüpfü kezhüko, süko mho gei perako puo u yonuo chüketuoko, morei sikecüko nu nhachüko, perako, ruopie ketsa va kechu chüpfükebako ha rünyükeshü, ngukeshü, kedi thete puorei, u nei zivi mu, puo zivi süko sü, u kenei süko sü, uko, u pfhe u die se, pu phralie kenjükecü süsü chütaya. Kepenuopfü mhathoko, haidi uthuo u tha nunu, uko die jü, uko die puya mo, di Ukepenuopfü uko chükeshü hako se di, Ukepenuopfü zayieu, zapu chü bakecü, uko hakoha Kepenuopfü mhathoko geinu ngulie we. Thie Kepenuopfü kijü haikecü puo vi pie haco ha thedekecü puo pie uko peseshü, uko pethoshü, uko bu kijü meholiecie, rüguoliecie, mu se di lhou peviliecie di uko ki pushü. Thie uko kijü hauha Kepenuopfü pie uko pese pelekeshü kemhie uko kijü hauha khrie mu rüguo se ba mo mo ga, themia mhatho kro puo pie kezashünyü, thie kijü nu hakemhie bate kecü mha kro puo pie kezashünyü. Uko thie sikecüko mehoshülio thiedzü, kijü chülie tse teiki kijü kesou, zakrie puo nu za 48 mese, ketsa bu chupfü ba shi, di thie ketso, uko kijü, ketsa hau sü ketou puo bie peka pejüta shi. Mu sidi thie, ketsa ketho pristine forest, ketsa vo di puo kevü kebua mokecü, bie pesuo mokecü, za pengou donu zayie puo sie, ketsa hakoha kru ba mota si. Thie uko kijü nu, teikhrie ha bakezhako, teikhrie mesa mota zhie, teikhrie rhuthortakecü sü kijü pete thie penya bate. World Health Organization kitsatie nu pushükecü, thie kijü nu, themia, zakrie puo nu za 92 teikhrie mesa kemo hauha, ha bate hauha tsü mu kri batakecü süsü pushü. Mu süla, teikhrie mesa moketa la, thie kechükenyüko rei kijü nu, kra mimia ta zhükecü asthma, morei u phie kechü, mha kemhieko rei, kra mimia suomia ta zhükecü süsü pu ba. Thie uko dzü kreiyakezhako ha, India nu uko dzü kreiyakezhako ha, zakrie puo nu za 70 mesa mota shie. Chü kemesa mo di krie bata shie, mu süla themiako ha ki India nu dzü rhuthor di krie bate mu süla kechükenyü rei kra mia ta zhükecü pu ba. Teisonhie themia mha kerhuko, industriesko nunu, kitiekinu, u chü ba zhüko nunu, mha kerhuko 40 million liters, hakecü teisonhie mha kerhu million liter 40 pekrupie uko kerü nu süsü ba, rüsieko nu süsü ba, mu uko hako nunu dzü hakoha krie la ba süla, dzü rhuthor ta zhükecü mu hako nu kechü kra thor ta zhükecü süsü pu ba. Thie kijü gei meho vo liro, dzü kemesa tuo mineral water kecü süsü puliekevi, zakrie puo nu za se rübei mesa ba zo takecü süsü pu ba. Kekreiko pete bie perhuata zhü si. Za kenie di puo tie mese, vo di polar, North mu South Pole kemhieko nu pekrie chü bakecü hako ha, za se mese shikecü puo ba. Mu süla kesashü liro za sorou mese, kijü nu dzü mesa bakecü, sü rei nu pu ba mu kekreiko pete, dzü bie perhuata zhükecü, uko industriesko nu themia dzü hakoha bie pesuo perhuata zhükecü süsü pu ba. Thie Amazon forest. Amazon forest hauha liro ketsa, kijü nu ketsa kezhatho. Mu si geinu themia gari kepruo hakemhieko nunu uko tier hakoha theshü, gariko petashü, kepruo petashü, morei industriesko nu uko mhachükecüko nunu teikhrie kerhu süsü carbon dioxide hauha khashüya. Derei Amazon forest hauha we thie carbon dioxide hakoha tsülakelie, teikhrie kerhu hako tsülie di teikhrie kevi oxygen khalashükecü kijü pete la zakrie puo nu za mepfü pie kijü khruohishü baya si. Di thie themia kemehou la nu vo di siko rügu, thezho kemo nunu vo di sunako thie, thezho kemo nunu vo di tierko thie, vo liecie mu sidi thie zakrie puo nu za 17 hauha siko va peka vota zhü si. Süla thie kijü hauha, mehoshülie kijü we sürho ba mote we kecü süsü pushü mu Kijüu bie pesuo perhuthowa bakecü, kijüu bie ketha chüwa bakecüko liro hako liro fossil fuels. Mu süko sü liro kijü khro nu thiekelie, keciemia zhüko, tierüko, morei gas hako ha se par di uko se di, teisonhie uko kelhou nu gari peta, machineko peta, industriesko nu mhachü, hako se kepruo peta, mu hadi mha pete uko tier, gas, hako ha se di keciemia zhü hako ha the di teisonhie mhachü bakecü hako nunu thie kijüu bie pesuo perhutho batakecü hauha liro thie uko fossil fuels, keciemia zhü, tier mu gas hako nunu mha bie perhutho batakecü süsü pu ba. Mu sükemhie di ketsa bie peka peruota zhükecüko, süsie uko ozone layer, uko mha teikhrie kerhu hauha, tierko nunu, keciemia zhüko nunu, thekesako nunu, uko kerhuko thekesako nunu, kerhu hako kho di thie ozone layer depletion. Hauha kijüu mho kilometer 34 kijüu mho mha puo lhe kemhiekecü puo, sikecü puo ze pfü baya si. Mu nikiu geinu kezie süsü tsükecü ki, u bie pesuoliekevi, u gei kechükenyü pesieliekevi, kijüu bie pele keyieliekevi süko sü filter chü ba shi. Derei thie uko süko sü, uko kijü hanu ha mhako teikhrieu bie pesuo perhu thor shükecü la kho di ozone layer hau zo shierei thepha batakecü süsü pu ba. Mu hakemhie di thie kijüu nu uko themia mhathoko nunu kijüu teikhrieko rei bie perhuwa, dzüko rei bie pesuo perhuwa, ketsako rei pekawa, mu hadi kho di ozone layer hauha zo shierei thepha batakecü süsü pushü mu kijü nu, kijü bie perhutho, teikhrie bie pesuo perhutho shü bakecü country pengouko liro Chinamia 130% uko hauha bie perhushü ba shi. USA 500% bie pesuo perhushü ba shi. Indiamia 7% perhushü ba. Russiamia 5% bie perhushü ba mu Japanmia 4% bie perhushü ba shi. Mu hako pete keciemia zhü tier mu gas hako ha se keyie thorkecü nunu kijü nu teikhrie hako bie pesuo perhuta zhükecü süsü uko silie. Süla uko thie mhatho hako ha, themia kelhou zorei mhatho hako meho vo liro, Ukepenuopfü kijü pie uko pese pele shükecü uko, Ukepenuopfü betray chü batakecü uko süsü lelie vi. Ukepenuopfü uko bu kijü hau meholiecie, rüguoliecie, khrieliecie, di süsü pushü. Derei uko thie kijüu, themia kemehou la, themia kemengu la, puo thuo puo nei puo nyüko chünyükecü la, puo kethe mo di puo chükenyü hako ha chünyükecü la nu, haidi thie kijü hau bie pesuo perhu vota zhükecü hauha ngulie. Mu sidi thie Ukepenuopfü pupie uko tsükeshü, sü mhorei uko thuo mengu di Ukepenuopfü mhatho, puo natural resources, lhenu kishükinyi hako ha doni chü di thiepie hako ha pfhüpie thie uko thuo uko theguo chü, mu hako ha bie pesuo peka vowata zhükecü süsü ngulie. Kepenuopfü puo mhatho chükeshü kijü hauha rei khriekecü uko Levimiako 25:2 mu 15 ki ngulie. Kepenuopfü Jihovae Israelmiako ki pu di, nieko vo di a kijü pie nieko tsüketuo sünu sü vokelie sie, nieko teicie soru kijü süsü cie tsü mu krietuo. Cie vashülie, khubeko pethe pelhoushülie, süko sü si rie tsü mu krielie. Teicie soru nieko mhachü di tsü mu krielie, di teicie thenie kerüli pie kijüu tsücie. Kijüu bu rüliliecie. Kepenuopfü sü pushü. Mu teicie thenie cie kijüu kedipuo puo si pfü mu rüchü pie nieko tsüshücie. Nieko süsü rübei pie tsü mu krieliecie. Süsü pushü. Uko Mathi 10:29 nu nguliekecü, Kepenuopfü puo mhatho chükeshüko yopuo rükra mota mo. Puo mhatho chükeshü kecütho vo di ciekhrieniu yopuo ketso rei rüli le rükrayakecü uko süsü ngulie. Kepenuopfüe ciekhrieniu yopuo zo shierei puo bu siatatuokecü, tekijü cütatuokecü, puo süko sü pete rei rüli siya shie. Puo mhatho pete chükeshüko süko sü pete rükra ba zo. Süla Kepenuopfü puo mhatho hako ha khriekecü, hakoha rüliliekecü süko sü dze medokecü tsünunu ngulie. Thie themia ha Kepenuopfü pie u tsükeshü hako mhorei, u pie u phrokeshüko, pie u ya chükeshü hako mhorei mehou menguta. Thie kijü nu rüna seyie kekreikecü lukia ki lhoutuo. Thie uko Russiamia le di Ukraine nu le di chüterhü chü di mia rüna va peka, mia themia huo pekhri, thenu thenuo bu kitamia chü di ta kijü lukia ki u me keso chü di meliemeko di tashü. Russiamia thie pukecü, Ukrainemia kijü tsüko sü Russiamia kijü, hie vie we, süla hie le di tsüko sü penyülietuo. Kijü nu mha keze kesuo pesieshüya kezha kekratho sü kijü kesukecü nunu, kekuo kesukecü nunu, kinyi kesukecü nunu, themia keze kesuo pekratho sü thie kijü nu Kepenuopfü pie u phru zakeshü süko sü mhorei mehoukecü nunu keze kesuo kengukemvü chüterhü chükecü hako u donu kra phizhü. Thie kemehou la nu, Ukepenuopfü mhatho u ngokecü chü pevi pie kemerie chükeba süko sü rei kesu di mha süko sü pie pesuo pekawata zhükecü themia kelhou nu hakecü ngu bawe. Thie uko kerheimia donu shierei kegei kekratho sü kedipuo ga, lie kijü la zo. Si ketsa kesuokecü la nu zo. Mia puo puo vie shi, kekreimia ya jü si, ketsa pete puo vie shi, kijü pete puo vie shi, kerheimia thie uko donu kegei kekratho keze kesuotho sü si ketsa lie kijü hako la zo. Mu uko thie haidi Ukepenuopfü phro mu za pie u tsükeshü uko chü rei mo, lie rei mo, pelhou rei mo di Ukepenuopfü chüpie keba hako zo shierei, u thuo vie shi di hako se u nei u nu chüta, bie peka peruota, ze tsü ze krieta, mu haidi thie uko mha kekra lhou kekrü bate we. U krünuo u ki die puo pu vorkecü hakecü puo puya. Kehoupuorei kijü ha medasuo ho shiya. Themia kehoupuorei kijü ha medasuo ho. Kijü phouma ki kesuo mu kemichie jü ho. U krünuo sidi u ki pu vor. Ketholeshü rei u bu tei rei mu kijü rei pu rüse hie nukecü süsü pushü. Di thie themia kemehou la, mia kijü pie se u kijü shi, mia lie se u lie shi, rüselie, pebalie, penyülie, mu süko sü pie u vie chülie ba. Di süko sü ketho kemo la, süko sü penyülie pie u vie chülie ba rei, süko se di mha kevi chülie ba mo. Süko sü cie mu cie ze tsü ze krielie ba. Süko khapie kehou keruo chü ba. Mu mha hakemhieko chükecümia puo kelhou nu theja keviu, theja ketho süsü puo kelhou nu vorlie ba mo zo. Uko thie u krünuo kepethakecü hakecü puo uko donu kepuya. Mia puo, puo krünuo puoe lie kijü rei, sükiraka rei, ki rei, phe rei, kevi kekreicü kekra chüpie kese kebashü di u nuonuo tsüshü. Di u nuonuoe ziezhü mota tse metha süko sü pete ze tsü ze krielie di pejüya. U ramiapfü puo, mha kenyimiapfü puo, puo nuo khrie ketho di, sükiraka kekra pie puo nuo khruohi, puo bu nu rei mhasi lietuo mo di puo ketsepie puo bu vo di rüna kezha nu leshüki kevi nu phrü. Di puo nuo we ziezhü mota, phrülie mota, vor di lhou puo tuo chülie mota. Puo zuo bu puo nou suo, rünu kemo die puo puo nuo ki pu di, hei, mu di, a sükiraka pie n kesekewako pie themia puo rheishütuo kecü shie, u ramia themia kezhathou sü dekecü puo rheilietuo mu ru, di puo zuo bu isi di, puo nou rünu kemo sikecü die puo pu shie. Uko Ketholeshü nu rei Mathi 16:26 nu pushükecü. Siro mia puonie kijü pete prapie puo vie chülie rei, puo phou peka pejüwa ro kedipuo pralietuo ga? U medasuo di kijü nu mha pete pie u vie chülie rei, u ruopfü peka pejüwaketa sie, kedipuo kepra kemevi ngulieta? Kemeda nunu, kemehou nunu, dietho kemo nunu, mia vie pete prapie u vie chülie rei, no n ruopfü peka liro, no Ukepenuopfü theja ngulie mota ro, no kedipuo kepra ngulieta? Ketholeshü sükemhie di uko ki pu we. Thie, uko hakemhie di themia lhoulie si mo se di, uko siketsako rei bie pesuo peka zhü, khunuo nhachü nharako pete pejüta zhie, ura pera keruo rei si mota zhie, hakemhie di uko lhenu nieko pete bie pesuo peka pejü vota zhü. Thie hakemhie di uko, Ukepenuopfü mhathoko, siketsako rei pekawa, nhachü nharako rei pekawa, hai vota zhie themia rei hako ha sa mo liro mhakipuorei lhou balie kenjü, themia rei katatuo, jütatuo. Süla Ukepenuopfü, thie, uko pese pelekeshü kemhie, mu thie kijüu haco thede puo, ukoe mhale mo di bie pesuo pekawata zhükecü, uko hako hanunu, u sie si lalie, le lalie, lhou menuo lalie khe, sidi Ukepenuopfü zho medzi di, menuo di, lhou lalie khe. Thie, kijü dze pushükecü Ketholeshü nu liro kijü ha billion 6 phichüta nhie kecü sikecü puya. Scientistmiako kijü kelhou za dze pukecü billion 4 di puotie ki puta nhie kecü süsü pushü. Unie donu billion 1 di puotie süsü kekrei bakecü süsü ngulie. Mu süsü uthuo kele. Ketholeshü billion 6 mu scientistko pfhükeshü süsü billion 4 di puotie. U kele billion 1 di puotie hauha Ukepenuopfü vor di kijü hanu puo mhatho creation hako ha chükeshü unie donu gei puo nhie kecü sikecü rei lelie vi. Ukepenuopfü kijü hau chüshükecü, uko thie lhoukebako la rübei chüshü mo. Uko mhodzü billions 4 di puotie themia lhou vorkecü sünu vor di uko kelhou ketso, uko bu se di lhou vorzhü. Uko mu Ketholeshü pushü, scientistmia pushükecü cie kijüu puo kelhou ketuo puo lhoulie cü zo, sirei puo kelhou ketuo puo lhou sa vatuo kecü sikecü pushü. Süla Kepenuopfü kijü hau chüshükecü, uko cie kelhouko la rübei mo le, derei uko siezatie billions, billions kecü lhou vorketuo themia phou süko süla rüchüshükecü, uko süsü rükralie khe. Mu sidi, uko thuo, uko medo chü, uko nei, uko nyüko chü di kijü hau pie pesuo perhu peka mo di, uko kijü hau ha khrielie, rhulalie, rüguolalie, mu sidi uko rei lhou pevilie, mu hako se di Ukepenuopfü tshe mu thezie la vokelie chülie khe. Uko thie, mha, uko kelhou nu, kehoupuorei chüliekevi mha kecü kerü haikecü puorei chü sedelie khe. Puo, uko siketsako khrielie khe. Kenieu, nhachüko, perako, dzünu khuko, peka, pejüa molie khe. Uko, seu, kerüko, bie perhua molie khe. Uko, sibo lie pekralie khe. Uko, nuopfünuo rhuko, uko pfhürhuko, kerei menuolie khe. Dzü, mi mu tier hakoha se petsalie khe, mu sidi kijü rüguoshü, khrieshü, mu sidi Ukepenuopfü medo rei chülie, mu uko siekelhoumiako bu rei, uko kelhou la nu rei, theja ngu lakelie süsü chü khe. Kepenuopfü bu süko geinu japie peteko tsü thienyü. Zapu tsüko la, Ukepenuopfü pezie mu, vüthau rei pezie we, tsali krütanie bu la sier di puotei selietuo. Thekha tsali khu 72, 72. Ngulie la ro pete keze shie thalie kelie lietuo. A Niepuu, a n kekuo lekesie, a ngo thor zo leketsi tsolie lho. Khrüthemvüko chüpie tei me Niepuu no kide zha ga, a ruopfü rei n ketse chüya, Kepenuopfü no zha zalie. Ketsa kesu kijü keziko nu rei, sibo geinu perako ruokeba, kijü thu kerümiathoko phi nunu, rücü tsüko rümele mo kezhü, a ruopfü rei n ketse chüya, a Niepuu no kide zha ga, a ruopfü rei n ketse chüya, Kepenuopfü no zha zalie. Kepenuopfü puo nuo khriethor zo shierei, puo ketsepie puo bu a sü chüsie. A kephoumako va lashüketuo la, puo bu krus ki nu puo zie pie pekru. A ruopfü rei n ketse chüya, a Niepuu no kide zha ga, a ruopfü rei n ketse chüya, Kepenuopfü no zha zalie. Jisu khunhie puo kedi kekuolie se, vi thetse cü meyiemeluo zocü. A zelie tse, a nei pie ki zotuo shi, a rei sünhie n kezha pie sietuo. A ruopfü rei n ketse chüya, a Niepuu no kide zha ga, a ruopfü rei n ketse chüya, Kepenuopfü no zha zalie. Nieko pezie ba pelalie rei. Thela nu keze di mechü kechashülietuo. Kethezie pie Ukepenuopfü tsüshü. Kepethau geinu Ukepenuopfü u rüchükeshü süko se di Niepuu thezielie. U nounyü kekrei huorei baliro sü se di Niepuu ze kepulie sidi kehou bu puo thela chülietuo. Pete keze mechü kecha chütuo. Hieko ngumezhieyakezha kekhrie kemesa Kepenuopfü Jihova, n pezie mu n za chüya we, no puotei puo mo kereko pie hieko tsüyakezhako la n za chüya. Hie teisozha hau pie hieko tsüyakezha, n thuo hieko ze tuo di Kemesa kerhei puo Jihova, no puotei hau rei khapie hieko tsü di, hieko bu n theja kesa ngukelie la kethezie pie n tsüya. no hieko khrie hieko ngumezhiekecü, hieko rükra kesaya we. Bau shierei, no kepethau geinu hieko rüchüshükecü tuoi, hieko bu no hieko khriekecü, no hieko la chükeshü süko sü khrielie nukecü, rüguolie nukecü, süsü se di hieko rüchü lashüte, hako ha la hieko kethezie pie n tsüya we. Niepuu, hieko bu siekelhoumia la, mu n zayieu la nu, hieko kevitho se di n zapu chü nukecü, no se hieko pelekeshü hieko bu süsü rükra di n theziecie. Bavüdo hau nu no hieko ze ba di hieko khruohikeshü peteko la kethezie pie n tsüya. Zapu kekreikecü nu u nei sie di n zapu chükeshü peteko la rei hie n za chaya we. Vor di kerüsuo nu rei keze di kepekro di n zapu chükeshü pete mho gei n theja khashücie. Mha peteko la kethezie pie n tsü di Khrista za nu ki cha mu hieko mezhie morosuoya we. Amen.